Berdad, nos por bisa cu ayera Prome Minister a manda e sindicatonan un contesta, nos a haya un carta, nos a lesa e carta, nos a analise bon y nos por a bisa cu tin un par di cos cu a sobresali pa nos, pasobra cu nos tur por corda cu dia 25 di november e sindicatonan a hiba un manifiesto pa gobierno y den e manifiesto nos a pidi pa kita e 12.6 inmediato. Gobierno a bisa wak, e tin cu wak kico por, kico no por. Dia 13, cu ta djaluna, nos a sinta cu Prome Minister atrobe ariba, nos a bisa mesun cos. El a bisa nos please dunele dos biaha 24 ora pa e por wak kico bay regel. Ayera e ta manda nos un carta, unda e ta manda nos un bijlage di Knops. Y loke nos ta wak, cu Knops ta bisa caba cu for di dia 22 di october, Minister a manda un carta, anto e ta pidi no pa kita e 2.6, e ta pidiendo einan pa rebaha e porcentahe. Anto mi ta bisa, e ta jammer pa wak cu Prome Minister ta bisa cu no, mas ora bo tuma nota di rueda di prensa nan, e tambe ta bisa hombo mare e por a kita 2.6. Ora mi pregunta ta di con bo no a manda un carta pa Knops, unda bo ta pidiendo e pa kita e 2.6 completo. Anto, den e carta cu Knops ta manda, Knops no ta contestando e riba dia 13 cu nos a bay. Knops, staatssecretaris Knops ta contestando Prome Minister riba e carta cu el a manda dia 8. Anto, ora bon, 25 nos a bay pa pidi pa stop e 2.6. Kico Prome Minister ta hasi, e ta manda un carta atrobe dia 8 di december, unda atrobe e ta pidi, no pa kit'e, pero pa baha e porcentahe. Anto, mi ta bisa, ta jammer pa wak atrobe cu gobierno no ta honesto y no ta papia cos manera cu ta. Den e carta, ora nos a bay djaluna, nos a bisa tambe, for di dia 25 caba, pensionadonan kier nan gelijk bedrag bek. Nos tin un carta ayera, unda ta papiando di pensionadonan di 2020. Nos tin 2021. Nos ta papiando awo e luna aki. Ora mi ta bisa, con bo ta bin cu carta, unda bo ta papia di 2020. Nos a puntra tambe cu, ora bon, esnan cu ta laborando den veld di enseñansa y otro sindicatonan tambe, nos tin 21 luna ta traha 100% y nos ta cobrando 87.4. Anto, en principio, gobierno tin ora te goed di nos. Anto, nos ta bisa wel, nos a sali awor aki pa mustra nos malcontento, nos ta sosteniendo e veld. E gobierno ta bisa si, ta comprende, ta sostene e lucha, pero a la vez, ora di bisa, ora si bo ta manda opdracht si pa kita, bo no sa cu ayera tambe cartanan a sali, unda ta geef aan cu atrobe tin cu tuma e nombernan, ken a bay, kico nan bay, y minister bisa e ta bezig den beraad ainda. Tur hende por corda cu den e gobierno, gabinete Wever-Croes 1, cuanto biaha e veld di enseñansa a sali, pone trabou abou, paso nan ta tin disgusto, descontento cu e maneho di minister di enseñansa. Ningun dia nos no haya ningun carta, nos no wak carta. Aki unda e ley aki den momento ey. E ta na favor di gobierno e momento ey pa no saca e carta, nos ta bisa e con ey nos ta bisa hopi jammer y nos ta haya pa wak atrobe ta un falta di respet pa esnan cu ta parando aki nan, paso den rueda di prensa bo ta hasi como si fuera cu bo ta sostene lucha, bo ta comprende dolo. Anto na otro banda, ora bo tuma nota di e cartanan mes of na Knops ta manda, bo ta wak cu gobierno ta eigenlijk ta purba di cada biaha tuma full veld hasi. Nos ta bisa, nos no ta bay para y acepta zomaar, nos ta kinan awe cu esnan cu kier vocifera. Nos ta comprende tambe cu pa veld di enseñansa mi ta papiando, hopi maestro awe na scol tin celebracion di kerstdiner y nos ta hopi orguyoso cu e maestronan ta brinda e muchanan algo asina aki clausura di aña. Nos ke subraya tambe pa e mayornan esnan riba red social cu cada biaha ta bisa cu docentenan ta egoista. Nan no ta egoista, nan ta para pa nan derecho, pero bo ta wak awe amor cu nan tin. Nan ta na scol cu e muchanan pa brinda nan un bunita celebracion pa clausura di aña aki, pa nos tuma nota di esaki, anto ora cu maestro sali, no bisa cu ta egoista, e ta parando pa su derecho. Anto nos ta hopi orguyoso di nan. Y nos ta bisa, nos ta akinan cu nos grupo.